Gizemli ormana yolculuk. Bir gece küçük Asya başını yastığına koyup gözlerini kapattı. Ay ışığı odanın duvarlarında nazik bir dans sergilerken Asya rüyaların tatlı kollarına bırakmıştı kendini. Zaman geçtikçe odadaki sessizlik yerini hafif bir melodiye bıraktı ve Asya kendini bambaşka bir yerde buldu. Dev ağaçlarla çevrili, gizemlerle dolu bir ormanda. Bu orman sanki masallar diyarından kopup gelmiş gibiydi. Yapraklar altın gibi ışıldıyor, her adımda toprağa işleyen minik ışıklar parlıyordu. Etrafında fısıldayan kuş cıvıltıları ve tatlı esinti Asya'yı adeta büyülemişti. Burada her şey hem tanıdık hem de tuhaf bir şekilde gizemliydi. Asya merak dolu adımlarla ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Yolun hemen kıyısında bembeyaz tüyleriyle bir tavşan beliriverdi. Tavşan sevimli ve parlak gözleriyle Asya'ya baktı. Adeta onu bir yolculuğa davet eder gibi. Asya, tavşanın ardından ilerlerken içinde tarifi zor bir heyecan hissetti. Biraz ileride berrak sularıyla bir nehir karşısına çıktı. Nehrin kıyısında su içen zarif bir geyik vardı. Geyik başını kaldırıp Asya'ya sessizce baktı. Bakışlarında bilge bir ifade vardı. Sanki bu ormanın sırlarını bilen eski bir dost gibi. Asya, nehrin tatlı akışını ve geyiğin sakin varlığını izlerken sanki zamanı unutmuştu. Yolculuğu devam ederken Asya ağaç dalları arasında çevik bir sincap gördü. Sincap kocaman gözleriyle bir an Asya'ya baktı ve hızla dallar arasında kayboldu. Ormanın her köşesinde başka bir sürpriz, başka bir küçük dost vardı. Asya bu büyülü ormanın bir parçası olmuş gibiydi. Asya ilerledikçe eski bir ağacın gövdesinde bilge bir baykuş gördü. Baykuş büyük kanatlarını açtı ve ağır ağır ormanın göğüne yükseldi. Sessizce süzülen baykuşun uçuşu gezintiyi bir büyüye dönüştürdü. Asya baykuşun ardından bakarken ormanın karanlıkları içinde parlayan bir ışık gördü. Sonunda rengarenk çiçeklerin kapladığı büyülü bir tarlaya ulaştı. Ortada sakin bir gölet vardı. Göletin yüzeyi altın sarısı güneş ışığıyla parıldıyor, küçük balıklar sanki yıldızlar gibi gölette dans ediyordu. Asya bu manzaraya hayran kaldı ve göletin kenarına oturdu. Güneş batarken orman usulca sessizliğe büründü ve karanlık yavaşça sardı her yeri. Bir an Asya gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Yeniden gözlerini açtığında kendini yatağında buldu. Sabahın ilk ışıkları odasına dolarken bu macera rüya gibi soluk bir anı mıydı yoksa gerçek miydi? Asya yüzünde hafif bir tebessümle yorganına sarıldı. Kalbinde hala ormanın esintisi, tavşanın zıplamaları, geyiğin bakışı ve çiçeklerin kokusu vardı. Gerçek mi, rüya mı? Kim bilir? Belki de bazı yolculuklar rüya ile gerçeğin buluştuğu o ince çizgide yaşanır. Ve belki de Asya her gece uykuya dalarken bu gizemli ormanın kapılarının hep açık olduğunu biliyordu.